Breaking news. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Bangladecót mazé baadi ókkol ek hotá bisar goitté 5000 thiañ, 3000 thiañ kélla lodde. Mazi ókkolor bafor dina thiañ hín. Fulic ókkole 10,000 thiañ, 5000 thiañ kélla lodde. Muhajir kempor maa boinan, baf báiyain, onoráre añí request gorír, honó uggwá héd mazi, cáin mazire onorá ettikka ek hotá nodiyó. Ziín niki héd mazi kuwalar, iín ódode Bormar mazé tabbe goijjíl de hín. Ziín niki cáin mazi kuwalar, iín ódode Bormar mazé Mogor gulami goijjíl de hín. Yá bóle híine bóle bisar goré de bóle 5000 thiañ dóri loiliyaré mazi ókkole. Hás gorí mazi ókkol gom ói zogóin. Mozolum Ruáingaré zulum gorá eri dogóin. Mazi ókkolor duara becá beci manúic ókkol Bangladec muhajir kempot mazé hóiranit fori giyé gói. Mazi ókkole APBn fulic loiyaré 5000 thiañ loibó, mazi ókkole 3000 háibo, fulicoré 2000 dibó. ARSO duara Bormar mazé manúic ókkol cántiri dite dite hóiranit mazé fori giyé gói, duk tokolif faiyé. Arkanor mazé ARSO 1994 mazé zonor duara 1994 lóti 2017-18 fán e zulumor mazé accíl diya, cántiri diyat. E yá yó dode Bangladec muhajir kempot mazé yó mazi ókkole ARSO duara cántiri ókkol diyabar. Ruáinga ókkolottún, rifuzi ókkolottún zodi ke cántiri diyaré kemoré zodi ke hefazot gora foredde óile, Bangladecor sorkaror manúic kiyólla lagedde éçe? Sorkar hoóde íbattún pablikore hefazot gora forede. Bangladec muhajir kempot mazé cántiri zai zaiyaré becá beci manúic ókkol zohómi óiye, mara giyé de asé. ARSO ye mari félaiyé de asé. APBn fulic hoóde íbaye Ruáingare cánti noder. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.